Munini wa mutongeria wa nthiguru Kithure Kindiki nainyiritie wega bwa antu guciandikithia kiri mubango jwa ugima jwa SHA. Akiaria ari kauntini ya Kajiado, Kindiki augite thirikari nitengete mbeca cia gutetheria gutungatira ajie rungu rwa mubango juju. Nae Rais William Ruto akiaria ari nteere cia Machakos, noritie akari ba Ikamba batigetikirie gwikwa rutere ruregani na thirikari, agita na mbere na gutariria uriti bwayo bwa ngugi. Nao akiaria ari o nteere iu cia Ikamba, Rigathi Gachagua nameneretie Rais Ruto akiuga buru atigutiia antu ba guntu kuu kinya na kumanya na ithithia riayo ria kubuta ngugi John Mudivo, uria urari munene wa Kentraco. Anthony Kathenya nacio nkuruki. Akiaria ari nteere cia Machakos, mamburani ma uruguria bwa waki bwa laboratory cukuru ya Eastern Kenya Integrated College, Rais William Ruto ni athire na mbere kuringira ndebe thirikari yae ya Kenya Kwanza. Ruto akinyagiria thirikari yae igatigira guti nteere no ijiri cia ndene ya Kenya igutigwa nyuma kimaendeleo, itikumakania uria baringire kura. Kwa mbinu zote tutafanya maendeleo kwa hii Ukambani, kwa sababu mimi siwezi kukubali sehemu yoyote ya Kenya ibaki nyuma. It is not right, it is not fair, it is not godly. Rais William Ruto akimenagiria bandi ndega na thirikari ni kiria kuuga nio kuthi na mbere kunja ukabila. Do not be dissuaded ama mubabaishwe ama mtishwe na watu wenye akili wako naye ni kidogo. Kazi yao ni kugawanya watu. Wanagawanya hawa, wanagawanya hawa, wanagawanya wale. Fitina tu ya ukabila. Forget about them. Migambene ya Rais William Ruto ikigwatagwa mbaru ni munini wae Professor Kithure Kindiki, uria arari nteere cia Kajiado kiri mubango wa gukiria Kenya. Kuna wengine hapo nyuma kazi yao ilikuwa kueneza ukabila kila mahali. Wanaongea tu mahali, mambo ya mahali walizaliwa, na wako na vyeo kubwa ya kitaifa, lakini badala ya kuhudumia taifa, wanaenda huko kusukuma mambo yao ya kijiji yao peke yao. Na hiyo ndio tunasema hatutaki tena. Amwe nogu Kindiki ni athire na mbere na kuuria Akenya kwiyandikithia kiri mubango wa marimi ma utungata bwa mwiri, mubango wa SHA. Uria wari munini wa rais nawe Rigathi Gachagua akiaria nteere ino cia Machakos, ni araithitie ati ni uma buria Rais William Ruto akuuga ati atamutetheria kagita karia ari munini wae. Gachagua akiuga ati nkiumba kumutetheria kuthaa Kenya, kubaia na kuuraga imwana bia Gen Z. Sasa nimesikia huyu jamaa akisema ati sisi hatuna akili. Ni kweli, kweli, that is true. Ile akili yeye anatafuta sisi hatuna. Hii ya wizi, ya kuiba kila kitu Kenya, hiyo akili hatuna. That is true. Hii anasema ati sisi ni wapumbavu kwa sababu hii maneno ya kuua watoto Gen Z, hatuwezani naye. So ndio anasema hii watu wameshindwa kuua watoto ni wapumbavu. So kama kushindwa kuua watoto sisi ni wapumbavu, it's okay. Kuuma muji munene wa Nairobi, mbita Anthony Rangi wa Kathenya.